kabelnya juga akan ditikus macam kayak gini. Ada ibar Amri. Sobat tuh. Nah. Itu si kembar rumah mama ke rumah klien. Heeh. Oh, di rumahnya kosong. Tuh, Nah, dimakannya lah. semuanya habis kabelnya. Kemana? Beli aja. Kosong semua. Oh, bisa masuk tapi kalian ituin sama salon. Ini ada lubang lagi. Ay, bikin lagi. Di sini ya. ditutup, buat lubang baru dia di sini. Nah, habis lalu kurban di Amri. Nah, habis kabel. Nah, Putus semua. wah, termasuk kau beli di mana jadinya nih? Ini kita cari di sini aja lah, kita putusin, pendekin aja. Untuk kau aja lah. Hmm. Han lu kunaran di napa hendak mah. Nemu karun. Habis kabelnya diputusi semua. Halus sekali kalau masalah kayak ini halus. Setelah kita putusi semua, kita sambungin kembali. Seperti inilah dia, tikus yang ngeri. Kalau tikus semua bisa hancur kalau tikus. Ini semua tikus, semuanya hancur. Minum teh kalau namanya minum dulu. Iya.